كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ШолгӀачу гӀиллакхехь, шолгӀа гӀиллакх довзуьйтуш шайх Ӏабдул-Фаттахь боху: إذا دخلت بيتك أو خرجت منه. Хьо хьайн хӀусам чу ваьлча, хьайн цӀийнан чу ваьлча, я хьо цу чуьра араволуш хилча а тӀехь, فسلم على من فيه من ذكر أو أنثى. Цу хӀусам чохь болчу, цу цӀийнан чохь болчу божаршка а, зударшка а салам ло ахь боху цо. Салам ло бохург ду, маршалла хатта ахь цаьрга, маршалла кхачаде ахь цаьрга боху цо, салам ло боху. بتحية المسلمين, муьлха маршалла хатта ахь цаьрга, муьлха маршалла кхачаде ахь цаьрга, муьлха маршалла ло ахь цаьрга, бусулба нехан маршалла. وعنوان الإسلام, бусулба дин шеца девзаш долу маршалла. Ӏунван бохург цхьа хӀума шеца девзаш долу хӀума ду-кх иза, хӀун делахь. Вай цхьа тема, цхьа хӀума вай язъеш хилча, цунна вайна тема хӀоттош хилча, и тема, и вай яздина долу хӀума цу теманца девзаш ду-кх иза, цу юкъахь долу хӀума хӀун ду хаьа вайна. Бусулба дин шеца девзаш долу хӀума хӀун ду? Бусулба дин маршалла ду иза. И бусулба дин маршалла ахь хьо чу волуш хилча а, араволуш хилча а, цу чохь болчаьрга массаьрга а цхьатерра дала дезаш долу и маршалла хӀун ду аьлча, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀера маршалла а хуьлда шуна, маршо а хуьлда шуна, цуьнгара къинхетам а хуьлда шуна, цуьнан беркаташ хуьлда шуна бохург ду иза. السلام عليكم. АллахӀера маршалла, АллахӀера маршо. АллахӀа шу массо а вочу хӀуманах маьрша дуьтур долуш. Машар, маршо хуьлда шуна, ورحمة الله, цу АллахӀера къинхетам а хуьлда шуна, وبركاته, цуьнан дуккха а долу беркаташ хуьлда шуна. Беркаташ бохург дикаллаш совдовлуш хилийтийла шу бохург ду иза. Хаза нехан санна чӀогӀа доккха маьӀна долуш, хаза нехан санна чӀогӀа маьӀне долуш маршалла ду хӀара, бусулба дин маршалла. Нагахь санна тахана вайна юкъахь лелаш долчу хьолаца зударшка далар халахеташ делахь, я вай марзделла дацахь цуьнца, вешан маттахь ала а мегаш ду иза. Ӏелам наха вай вешан маттахь ала а мегар ду боху иза. Делахь, АллахӀера маршалла хуьлда шуна, АллахӀера къинхетам хуьлда шуна, Делера беркаташ хуьлда шуна аьлла, и маршалла лело деза вай. ХӀинца тӀаьхьа жима шайх Ӏабдул-Фаттахь эр ма-хиллара: ولا تعدل عن هذه التحية الإسلامية إلى غيرها. ХӀокху бусулба маршаллех дӀа а верзий, кхидӀа долчу маршалле тӀе дехьа ма валийла хьо боху цо, кхидӀа долчу маршалле тӀе. ХӀун ду и кхидӀа долу маршалла аьлча, من صباح الخير أو مرحبا أو نحوهما, Ӏуьйре дика хилла аларца, я мархьаба, привет алар ду иза вай маттахь, вай лелош дац и мархьаба бохург, привет алар бохург, вай маттахь вай лелош дац и санна дерг. Делахь и санна долчу маршаллаш тӀе кхидолчарна тӀе дехьа ма вала хьо, оццул доккха доӀа долу, оццул доккха маьӀна шеца долуш долу, оццул дика дуьйцуш долу и бусулба дин маршалла Ӏадда а дитий, аьтту бацахь, я ца лаахь, я тамашийна хетахь, Ӏаьрбий маттахь дерг ца олуш, нохчийн маттахь алий, иза зударшца юкъахь делахь, я баккхийчарна, кегийчарна юкъахь делахь, иза Ӏаьрбий маттахь дерг Ӏаддите, нохчийн маттахь алий, вай маттахь алий, и маршалла леладе ахьа, цу тӀера дехьа ма вала хьо кхидӀа долчунна тӀе боху цо. ХӀунда аьлча иза бусулба дин шеца девзаш долу маршалла ду иза. ТӀаккха цу хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху шайх Ӏабдул-Фаттахьа ца хьахадахь а дийцина хаза нехан санна дукха хьадисаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: шу ялсамане гӀур ма дац, шу ийман диллина хиллалц, шу ийман диллина а хир ма дац, кхоччуш ийман долуш хир дац шу, Делах тешар кхочуш хир ма дац шу, шу вовшийн деззалц, аьлла цо. Бусулба наха вовшийн беззалц. Шу вовшийн дезар долу цхьа хӀума дийций ас шуна аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна юкъахь салам далар даржа де аш, шайна юкъахь бусулба маршалла далар, кхачор даржа де аш, аьлла цо. Нагахь санна бусулба нах вовшашна юкъахь бусулба маршалла даржа дахь, бусулба маршалла хаттар, бусулба маршалла луш хилар даржа дахь, вовшийн безаш хир бу уьш тӀаккха. АллахӀера машар хуьлда шуна, АллахӀера массо а кхачамбацарех, массо а вочу хӀуманех шу маьрша хилар хилийла шуна аьлча, АллахӀера къинхетам хуьлийла шуна аьлча, АллахӀера беркаташ хуьлийла, беркаташ хӀун ду? Зиядатул хайр ду иза. Дуккха диканаш совдовлар, диканаш дукха хилар ду иза. Цул доккха маьӀна долуш ду тӀаккха Ӏуьйре дика хилла хьан я суьйре дика хилла хьан я де дика хилла хьан алар. Дац дера, бусулба дина, бусулба дин шеца девзаш долу, бусулба дино хӀоттийна долу, пайхамарий, эвлияий, массо а дикачу нехан а маршалла хилла долу маршалла ду иза: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» бохург. И хӀума нагахь санна бусулба нахана юкъахь даржахь, оцу кепара маршалла алар, маршалла кхачор нагахь санна бусулба нахана юкъахь алахь, даржахь, Безар бу уьш вовшийн, безам хир бу бусалба нахана вовшашна юкъахь, уьш вовшийн безаш хилча, ийман кхочуш хир ду церан, церан ийман кхочуш хилча, ялсамане чу гӀур бу уьш, дуьххьара дуьйна дӀа ялсамане чу боьлхучаьрца. فإن عدولك عنها إلى غيرها إماتة لها, бах шейх Ӏабдул-Фаттахь. Бакъдолуш хьо оцу бусалба маршаллий тӀера дӀа а ваьлла, кхечунна тӀе хьо верзара, и бусалба маршалла ахь дер ду хьуна иза, бах цо. Доь хьуна ахь иза, ахь нагахь санна бусалба долу хӀума Ӏадда а дитина, бусалбаллица доьзна долу хӀума Ӏадда а дитина, кхечунна тӀе хьо волуш велахь, и бусалба долу хӀума ахь дуьйш хуьлу хьуна иза, бах, урс хьокхуш хуьлу хьуна ахь цунна. وهي شعار الإسلام, бусалба дин шеца девзаш долу хӀума ду хьуна иза, бах, бусалба дин билгало ю хьуна иза, бах цо. И маршалла. وعنوان المسلمين, бусалба нах шеца бевзаш долу хӀума а ду хьуна иза, бах цо. الذي رسمه لهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقوله وفعله. Оцу бусалба нахана шен дешнашца а, ша маттаца дешнашца и лелош хиларца а, Ӏамал ярца ша и лелош хиларца а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна сурт хӀоттийна, царна гайтина, довзийтина долу бусалба нехан маршалла ду хьуна иза, бах цо. وعلمه لخادمه الجليل أنس, шена гӀуллакх деш, шен гӀуллакхе хьожуш хилла волчу, сийлахь хилла волчу асхьабана Анасана цо Ӏамийна хилларг ду хьуна иза, бах цо. قال أنس رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, Анаса аьлла: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, соьга элира АллахӀан элчано, Делера салават-салам хуьлда цунна: يا بني, хӀай сан кӀант, хьосташ аьлла цо цунна иза, хӀай сан кӀант аьлла. إذا دخلت على أهلك فسلم, хьо хьайн доьзална тӀевоьдучу хенахь, хьо хьайн доьзална чуваьлча, хьо хьайн доьзал чохь болчу хӀусам чу волучу хенахь, чувалахь, салам лойла ахь, маршалла хоттийла ахь, саллим боху кхузахь, и бусалба маршалла лойла ахь цаьрга бохург ду иза. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته алар я вай маттахь маьӀна, гочдина долу маьӀница, уьзза маьӀна долуш долу дешнаш алар. يكن بركة عليك وعلى أهلك, нагахь санна ахь иштта и алахь, и бусалба маршалла ахь цаьрга алахь, хьуна а, хьан ахӀланна а беркат хир ду хьуна иза, бах цо. Аллаху акбар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна а, хьан ахӀланна а беркат хир ду хьуна иза, бах цо. Беркат хилар боху, дикалла совдалар боху ду элира вай. Делера дикалла совдалар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу, вайна уггар дукха везаш волчу, вайна хӀара нийса некъ гайтина волчу, вай ша хестош волчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу и хӀума Ӏадда а дитина, кхидолчунна тӀе вай довлар тӀаккха нийса ца хуьлу иза. Я уггар кӀеззиг делахь а, эшам болуш хилийта-кх цо вай, Делера беркат а, вай и лелайча вайна хир долу Делера беркат а ца хилуьйтуш хилийта вайна. رواه الترمذي, хӀара хьадис имам Тирмизис дийцина ду, Дала къинхетам бойла цунах. وقال قتادة, Къатада цӀе йолчу цхьана Ӏелам стага, воккха Ӏелам стага аьлла, أحد أعلام التابعين الفضلاء, асхьабашкара Ӏилма хьаоьцуш, цаьрца цхьаьна охьахуьйсуш, цаьрца цхьаьна ветталуш хилла волу, цаьргара Ӏилма Ӏамийна волчу табиӀунаш олуш болчу нахана юкъахь беза хилла болчу нахах цхьаъ хилла ву иза, баккхий хилла болчу имамех, баккхийчу Ӏелам нахах цхьаъ хилла ву иза, и Къатада, цо аьлла: إذا دخلت بيتك, хьо хьайн хӀусам чу ваьлча, хьо хьайн цӀийнан чу ваьлча, فسلم على أهلك, хьайн доьзале салам лойла ахь, хьайн доьзале бусалба маршалла лойла ахь. فهم أحق من سلمت عليهم. Уьш и хьан доьзал, ахьа шайга и бусалба маршалла кхачош болчарах, и бусалба маршалла луш болчарах, и салам луш болчарах уггар чӀогӀа хьакъ долуш берш бу хьуна уьш. Кхечерал уггар чӀогӀа хьакъ долуш берш бу хьуна уьш, ахь хьайна уллерчарна, хьайн гергарчарна, хьайн чурчарна, хьайн доьзална, хьайн берашна эр ма ду ахь кхечаьрга алале хьалха, Аллахьера машар, Аллахьера маьршо, Аллахьера массо а кхачамбацарех цӀена хилар, цуьнгара къинхетам хилар, цуьнан беркаташ хилар хуьлийла шуна аьлла, хьайна, хьайн доьзална эр ма ду ахь иза кхечерал хьалха ду. Кхечерал хьалха хьакъ долуш ма бу уьш ахь иштта алар. Цундела хьо чу ваьлча хьайн доьзале иштта салам лойла ахь аьлла Къатадас, Дела реза хуьлда цунна. وقال أبو هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас, гӀараваьлла вевзаш волчу асхьаба, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано элира аьлла: إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم. Шух цхьаъ цхьана адамаш гулделла Ӏаш долчу метте, цхьана мажлисе шух цхьаъ кхаьччи, салам лойла цо. فإذا أراد أن يقوم فليسلم. Цу меттера хьалагӀаьттина дӀаваха и лууш хилахь, хьалагӀаьттина дӀавоьдуш и хилахь а, салам лойла цо. فليست الأولى بأحق من الآخرة. Бакъдолуш и дуьххьарлерниг оцу шолгӀачул чӀогӀа хьакъ долуш дац шуна. Ахь дуьххьара хьо мажлисе тӀекхаьчча ахь салам луш хилчи, оцу кепара хьо дӀавоьдучу хенахь салам лойла ахь, бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дуьххьара хьо тӀекхаьчча, Салам иштта вуьшта луш ма ду ахь, массарна девзаш ма ду иза. ДӀавоьдуш ахь дала дезаш дерг вукхул эшам болуш дац хьуна иза. И дуьххьарлерниг тӀекхаьчча ахь луш дерг дӀавоьдуш лучул а чӀогӀа хьакъ долуш дац хьуна иза, чӀогӀа долуш дац хьуна иза, цхьатера ду хьуна и шиъ боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча ахь дуьххьара тӀекхочучу хенахь оцу массо а дикачу хӀуманца, оцу беркаташца, къинхетамца, машарца доӀа деш ву хьо оцу нахана, дӀавоьдучу хенахь иштта доӀа деш ву хьо оцу нахана. Къаьстачу хенахь цу нахах иштта доӀа деш ву хьо цу нахаца. رواه الترمذي, и хьадис имам Тирмизис дийцина ду, Дала къинхетам бойла цунах.